borok kebang ma sigirinai tongo lama gana nokta tangdi ara thanga ke sikok phane bunai toknai phane kebang ma nos tongnai aba hanya sigiri sokoro khaijago agin borok bai inke abono mani akare para kaisa tongmani samnogor ni borok o jaga lama kiriya kare para ya kare lama gana nok tang pacha o jaga aron sepano 4 guna 10 guna aba ke hamai borok chasaka tabuk kirima bo kare ke bo sikok phaya ke buna tokna phaya bongni kuno khoti kingya ulta aram pika thangna phaina chana nangna bebak no subida rang thangka aborong no norok nang tini phurungnai orang waisa bo phai thangka chare digi o jaga nok krai bolong no bolong lama gana wa borok phaimini nok lama gana nok tang hoibe de chini tipra sarok dung beser tongoi lap krai jotono phaibe de lama gana jana jaga tong haja joton phaibe de pajang musungkai pai bo phaije jan jaja lama gana phaka sujug subida mano bebak no mane khnai faltogo bebang obab krai muksing kai mano bebang kai mano jar jotono phaibe de taba ang saisi oro nok tangai tong hoi mano oro buju jorte subida maya jinis krai muksing mano bebang kaisai mano thalik mano thaipo mano thaisuk mano thasimu mano bebak mano nini moso musu bebak kaisai mano jan jaja noksa nokno yake pijak phaibe de lama gana bolong bising rogo kefono ta thangbai de bebang lama gana nokor bai tabuk lama gana bolong bising engka mai mase khanai karen ngalak tuimang lak lama gana phaibe de jottono tako bukrok ko lama gana agi boi phaja hangke ko dagai phen sikok phen hanjago tabokhe sung ortong phen kebo siginai bukoroi je ব্যক্তিগত নিজিনাव khalaisai tongmano disipang kaiye ko kuno phungyabla ke sungba tabugo aram nogola tamle khlainyaba aro para kotoro agi ke sikirwo sini sikirwo agile thangkangke ayang noksa boro sethanani haito hono agi phono no yang phageng yang ta thani nai sigiri ta haida buang phapono mana khlayo somoyo noksa bor tongi mani nyani bolong rogo no go tong mani no tabu kuno ngyabla lama gana phai ekdom subida nang chukata na omo to lama bosai tongo bui sungjar ni borok to asu basai rabara phayo tamki na tongba engke joto noi ko moko tong wa khen tang di samung tang khangke ko puisa bo soria mani tongo kuno wana na kare ko oros phai telang phai koi pholung thung lama gana ba haboi thung lama gana ba talango joto no phalei rohoro nijibo phajo phi tako bogo pom phage samoi talang chai dihni bor honi roi mano rohori manta ke ko haken choli tongo tam tongba sungba kanya ke sela ka se kai masali ya sela ka hangke sungboro masana paragi boro samnogor tongmani agi samnogor tongmani yang phajeta ni na semen paragi boro laita sarawo ngenin besani ke samnogor ta bung sari kicha obdar bisala kiani ke login ke Ratindra Jamatia no devra sata devra ma komo ke borong ni nok ang waise bor ti sei thangba kya bong nara tamuk tong ang pura phunugana tamuk krei abo phunugana ora ni theke suru khai thaling theke suru khai tam tong nongro sagar do moso tongo bebak phantok tongo sobai tongo tharok tongo bebang tongo pura olsi tongo na pura bebang hol tongo sakumara rok tongo bebak no tabo kajak tongo acha narok tam khrana musung sari thasimo tongo thasuk tongo tam khamung kuruk tongo tamo krei tong tui tongo pura all man thago yang nadi obga tam thalik homai gopi phadi yang na legina bong sing borok or bahai ke sasai tong bahai ke hamai tong borong doni komla saraja bugo yang phadi na legina bong bari mang do boy ye tek sena se nung babi ma senai yang te kena do amor rong mo mai sing amo ke kuruk rok kuai rok ya kong se babi sima senai ro ya ma he yang ti kena bila yang ti phung bila o yang phantorok yang go bari phung khala yang na pura ni thabusurok warok muyarok tuyarok joton man tho goro jobarok khumtum puyang sma thona do
nunggu telangi sih tunggu ando obo nih tunggu doang telangi tani kuning abu buku tiap tadi tam tong tunggu di tani mui mai sing tongo kuruk tongo bibang joto kisu tongo oke koi pholbo thai dei ko sikon bo tongo sotei tongo thalik rok sobai kumari rok bibang no sakoi bibang no nai nai bidi ko nobara bari bibang no sobai kumari bo thai tongo ko lole bak lai ke ko sobai kumari ke aing ka sobai kesak jat ke bel bufang bo asai kha joto no tongo kering ya yang ti bidat tam fungsi na yang ti fungsi ni ke bibang no kam keri to bibang tongo ko khakulo se tini phungo se chagra kha thaisia ke ko moso tongo mosorok bibang ayam kaijak tongo ay lama gana bo thalik tongo ko moso ama moso ko samjat ko puja ba puthai or nimang sawo ang kuno bab kere mani je kaimani ko nang kha to bo pai phai ba yo pai phai nyai borok no khate pai nyai phan tok tongo ayang bo moso tongo lama gana ko sutui tongo bibang tongo koi phol to thatoro boro ni komtero phungi buya ko nai bidi kun sar sur nang yaro asok mane kaimini sar ko sobor yang ko bono koi phol phungi ba koi phol tongo samsata rojajar kota jar botong samsata amkha thai khana ja rojajar kota jar botong na ko amkha thai khana ja bo ko amkha tam bo ko kuli hara ham pumono thai khana ja ma masa ma falka mo thaw 20 টাকা রকম ফালিমান mo busu gonang ko mo khaba okhle sapro hamu obolai reja bolai asai nyai nai nai di hasing ra kise bisa ya to kasih masala ko komla sara reja aro tongo phangna ko tam kerin tong bebang tong ta yang bo bebang tong ko yang mo so tongo yang ka thai chi tong kha bozara tong bai na bebang tong phai nyai phi di bebang tong bai joto no ko phan to bo thai tong kha ni jakumara tongo ko nai phi di ko kha ba jam barazat godok sama sai tong kha ko bebang sa ke man nugui man go mo joto nei mo samunis tong bai kha koi bo gana kai ba jak omo mo so ta ki sa tang ja gya kho omo tangir ba ke asana su bu thai ma sa wo samu pai le yang ya mo tang ma le ya ko suti rok suti de modona tongo desi bo tongo mo beang tongo harungo bo kai jak tongo ayang ya mana je nung para tong pro omo sukke ni te tong kai jana jaga sakre oro phai ja so dang ko na hadi omo ka suti modona ko nin para wa tong pro tam tong a pro kut sukre phan tong na sutei phan tok na moso kai maya jaga kre jaga ro kre ba kai miya oro ka jaga so to je isa ka kai ma kha ba khan moti ke hor bai sala khana hor bai sal ta pusap tisam kha asol ro ko sigir ja ke bo dagai sagai ro ko pero boro buna to ba bur sab kiri pang bur sab kiriya ko waker botabuk masana hamna sana bagaise hamna sana kirja ge beise kirja ge se ani bakar jak songsa gi kirja ge lama gana ta thangni ni sauna noksa tongani hini wana jangnala se koine musukman kyabo se jara jaga ganang rok lama gana tongnai rok lama gana jaga ganang rok norok bokise phalja di chini tipra sarok tebo lama gana phaiteng cha sateng buni hama hanyo chin bo hamteng abon bagino baksa kobang ma jaga tongnai rok tongo lama gana o nok thai jaga phalno musung jagya bo nungbo phalya bo phalyang ke sing baki ma phalini bana nung mu kisa phaldi bo kisa phaldi onyo jaga na di heda angkha to nge sing jotono para lama gana ke chini bo tai lama rok sanlai nanglak bising basang heda jono birisir di lama saya snamir di aba herok sana nanglak main road do hanji sanam jago heda an bagin sing thangnan phainen subidar ni bagai sing lama gana jodin manke phaidi
ta kiri di man khangke phaidi hingke jodi no phalna musungui tong hangke kisa phalai burja di jaga malir no obon koy mungta por phalke jengma phaini bile na jotono dolngi yoro teo phanman khata he joton bal baksa hangke se tong lani gango nongle rakhaba phan kha parok baibo nilebo sajung tongi meba nile to tongko jaga yango lama gana phaljang na lama gana kari kha hagle phalai rekhama angbo tongkhai di deu o harongo hongko bo rabat ka khi kwa hongko ba on bebang no semano kaima sase bu phangtor kha ka ba bithi torna nangya ora jaga ka hamba tang hamma ka tang bodi se jaga phan beri de datin hamui phayo koyang wa lama naro hongka sakmara ro kaisi sogi tongai kya hingke tinin baga sing lachina joton hambai joton khulumbai kya abro bai khate koi pho bua barja wagi koi pho ba hanin do pra na di hamna simi lama na te mukhiteng morong ba sar kre ekdom thogoi dong na ta na lama nongkhor nai te na mukhiteng phalna ni na nokna cha bazaro phalna jinis ba anh vào đấy làm bé sao nó